Arnat 60 procentii pualavallaarput, tassa inuit quliugaangamik arfinillit pualavallaarluullutik. Ukioq 2014-imi inuit taamaallaat 40 procentii nalinginnaasumik oqimaassuseqarlutik. Ilitsoqqussarivara meeraqatinninngaanniit anginerillunga, pualanerillunga. Inuugujoq februaarip qulinganni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Nuummi sapaatip akunnerata kingulliup naanerani tarnimigut napparsimasoq ilinniarnertuunngorniarfimmut siuasaarivoq. Ilaatigut Amerikami ilinniarfimmut aallaasersorluni toqoraasimanertut ittumik siuasaaruteqarluni. Taamatullu napparsimasoq tigusarineqarmat piaartumik tarnimikkut nappaatilinnut immikkoortaqarfimmut AIDS-imut pinngitsaalisaassummik unitsinneqarluni. Taamali pisoq siulliunngilaq, tarnimikkut napparsimasut nunatsinni amerlanerat peqqissutsimut naalakkersuisup Doris Jakobsenip nassuerutigaa. Aap, nunatsinni tarnimikkut napparsimasunik arlalinnik peqarpoq. Soorunami aamma politikkikkut uagut suliniutitsinni pingaartutut taakkua ilaapput. Tarnikkut nappaatilinnut immikkoortaqarfimmi A1-imi siniffiit uninngaffiusinnaasut piffissap ilaani amigartarput. Napparsimasunillu pinasuartumik unitsitsisoqassatillugu siniffiit amerlineqarsinnaanngippata tarnimikkut napparsimasut ilaatigut nussorneqanngikkunik angerlartiinnarneqartarput. Tarnimikkut napparsimasut perululertinnatik A1-imi inissaqanngillat. Nammineerlunga uanga AIDS-imut uninngasarnikuuninni takusinnaasarakku ukialernerani upernalerneranilu inoqarnikkaarujussuusoq ilaatigut ulikkaaqqasarluni. Tassa taanna AIDS aamma apeqquserneqarsinnaavoq inuit napparsimarujussualereersut aatsaat tassunga pisinneqartarmata. Unitsinneqarusukkaluartullu ilaatigut angerlartiinnarneqartarput. Sorlernerit nakorsiaraangat arlaleriarlutik tamanna oqarfigitittarpoq. AIDS ulikkaarpoq, inissaqanngilaq, angerlarniarallaat. Uggalu aana sakkortuumik nappaanni atoraa. A1-imimi piffissap ilaani siniffissaaleqisoqartarpoq. Så er der i perioder, hvor vi selvfølgelig godt kunne bruge Ilaatigut siniffiit sisamat tikillugit amigaatigisinnaasarpagut. Siniffissaarunnermilu arlalinnik periarfissaqarpoq. Siniffimmik eqqusseqqittoqarsinnaavoq, uninngasoqarpat peqqinnerulersimasumik angerlartinneqarsinnaavoq, imaluunniit perulunnerusut Danmarkimut tarnikkut nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmut nuunneqarsinnaasarlutik. Det er mest beregnet på folk, som har Katsorsigassanngortinneqarsimasut pineqaatissinneqarsimasulluunniit nuunneqarsinnaapput. Aammali uninngasuutigut perulunnerpaat aallartissinnaasarpagut. Tarnimikkulli napparsimasut perulunnerusut assersuutigalugu tarnimigut napparsimasoq sapaatip akunnerata naanerani siorasaarisoq inissaqartinneqartuaannarput. Og det er ikke sådan, at vi er nødt til at sige, nej, vi kan ikke indlægge Imaanngilaq inissaqanngippat inuup ulorianarsinnaasup unitsinnissaa atigartitsissutigissagipput, inissaliuttarpagut. Taamaattoq katsorsaasussat atortussallu amigaatigineqarsinnaaneri aamma eqqumaffigineqarput. Det er altid svært at sige, at man har ressourcer nok, fordi Amigaateqarnersugut iluamik oqaatigiuminaappoq. Amigaateqanngikkaluaruttami pitsaanerusumik annertunerusumillu iliorsinnaagaluarpugut. Erfalasutta inuianni katersuuffittut upperisarsiorfiunngitsutut nuimanerpaatut inissinneqarnissaa ujartorparput, taamaattumillu Inatsisartut inuiaat sinniisaattut qaffasinnerpaatut qanoq iliuuseqarnissaat ujartorlutigu. Kattuffik erfalasorput qanoq aaqqissuunneqarluni atulersinneqarnissaa pillugu oqallissaaruteqarluni ilaatigut taama allappoq. Kalaallit erfalasoqarnerat Inatsisartut inatsisiliorneratigut pilersitaavoq, ukiullu tamaasa aningaasartuutissatut inatsimmut ilanngunneqartariaqaraluarluni. Tamatumuuna kattuffiup siunertaa naapertorlugu erfalasutta paasisitsiniutigineqarnerani sulineq qulakkeerumallugu. Atuarfinni, ilinniarfinni meeqqerivinnilu tamani kalaallit erfalasuat taassumalu qanoq atorneqarnera pinngitsoorani sammisaasariaqarpoq. Kattuffik erfalasorput sinnerlugu Akaaraq Samuel Olsen tusagassiuutinut oqallissaaralluni allappoq. Nunatsinni innuttaasut puallariartuinnavipput. Pualavallaalersartulli tassaanerupput arnat. Pualavallaartut ukiuni kingullerni 20-ni marloriaammik amerlisimapput. Arnat 60 procentii pualavallaarput, tassa inuit quliugaangamik arfinillit pualavallaartuullutik. Ukioq 2014-imi inuit 40 procentii nalinginnaasumik oqimaassuseqarlutik. Inuunera naallugu pualavallaartuunikuuvunga. Tamannalu aamma inuuninnik akeqangaaginnikuuvoq. Ernermali pualavallaarninni pissutigalugu kamassaartittalersimanera paasigakku aalajangerpunga inuunera allanngortinniarlugu. Peqqinnerulernissamik siunertaqarlutik inuit uku aqqanillit. Suliniummut, tassa inuunerinnerulernissamut peqqillaraanimut peqataapput. Taakku decembarimi inuunerinnerulerusullutik aallartipput, unalu qaammat naapat naammassissallutik. Taakkununngalu ilaavoq 27-nik ukiulik Teresa Simonsen. Ilitsoqqussarivara meeraqatinninngaanniit anginerillunga, pualanerillunga. Ja. Pualavallaalerneranut peqqutaavoq meeraanermit nerivallaartarneq. Toqqissisimanarigakku nammineq tuppallersarlunga aliasukkaangamaluunniit ilaa nerineq. Taava qatsissimavara ilaa allamik pissanngilanga, iliuuseqarsinnaananga ikiorneqartutut misigineqarsinnaananga, imminut ikiorsinnaananga. Kisianni allamik pissanngilanga aliasulerlunga nerillungalu. Ukiut marluk matuma siorna Teresa pualavallaarnini peqqutigalugu inuunerminik ulorianartorsiuleraluarpoq. Illit paavatuut naartusimallunga paasillugu suliaritippunga. Taava tassani suliaritinninni napparsimavimmi innangasimavunga sivisunermik. Pualavallaarnera peqqutigalugu ikiga iluamik mamissinnaasimannginnama aanaaqattaaginnarlugu. Inuunermik allannguinissaq uunga arnamut avaqqunneqarsinnaajunnaarsimavoq. Ernerami aamma pualavallaalersimavoq. Sisamaannarnik ukioqarluni, meeqqerivimminngaanniit angerlarpoq. Taava aalamassi sisamaannarnik ukioqarluni. Oqarfigitissimavunga pualavallaarluni, pualalluni. Taava tassani silatsivaqasimavunga. Imatut ilaa taamatut oqarfigitittut uanga illersoriarsinnaanngilara, ikioriarsinnaanngilara. Pissutigalugu uanga nammineq taanna inuttut qaangernikuunnginnakku, suliarinikuunnginnakku. Taamaasilluni Teresap inuunini allanngortippaa. Teresa erninilu nerisatik allanngortippaat, siornatigummi nerivallaartarsimagaluarput maannali. Tassa massakkut nerisarpakka neqeroorlugit grøntsagillu. Taava ukua kartoffelit erninnut. Kartoffelit marluinnaat erninnoorput. Neqit neqiilluassapput, tassa imaappoq aserorterneqanngitsut. Taava tassaniittut inuussutissat aserorterneqanngitsut neriniassagatsigit. Inuuneq erligalugu inoorusussuseqarnerlu Teresap ingerlatiinnarusuppaa. Allamik periarfissaqanngilanga. Allamik periarfissaqannginnama, annaasassaqanngilanga aamma. Taava inuunera allanngortinniarsarivara. Sammisamiiginnassaagut. Puallariartuinnarnerput peqquteqarpoq. timitta aalatinngippallaarneratigut. Taamatullu nerivallaarluta, taama oqarpoq Dronning Ingridip napparsimavissuani nakorsaq. Ima aalanngippallaarnerput pissutigalugu puallariartuinnarpugut. Det er meget, at vi bliver mere og mere stillesiddende i vores arbejde. Suliffitsinni issianerulernikuuvugut, computerimi saavani suliaqartartuusugut amerlavugut. Taamaasilluta timitta atornerunissaa eqqaamanissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Bevidste om, at vi skal bruge vores krop. Meeqqat pinngitsaalisuusillugit nerisittarneri meeqqat puallariartornerannut aamma peqquteqarpoq. Vi går stadigvæk og siger nogle uheldige ting omkring brug af mad. Ajoraluartumik isumatusaanngitsunik meeqqat nerisarnerat pillugu oqariartaaseqarpugut. Soorlu oqartarpugut, nerisutit nungunniakkit aqagu silaginniassaaq. Tamanna isumatusaannginneruvoq, nererujussuarnissaanimmi ilinniartilereerpagut. Naak nerivallaareeraluarluta. Vi spiser allerede for meget. Pualavallaarneq peqqutaalluni nappaatit takkuttarneri takornartaanngilaq. Det vi ved, det er, at hvis det er sådan, at man er overvægtig som barn og ung. Nalunngilarput meeraanermi inuusuttuaraanermilu pualavallaaraanni taama inersimasunngornermi aamma pualavallaalernissamut qaninnerusoqartartoq. Meeraanermi pualavallaarnermi qaqutigoorneruvoq nappaatinik kinguneqartarnera. Soorlu ullut arlallit napparsimaneq ajorput. Inersimasulli pualavallaartut nappaateqalernissaminnut qanittaqaat. Soorlu sukkulertoqarsinnaavoq uummalluttoqalerlunilu. Taamaasilluni ajornartorsiutinngussaaq. Den er enormt stor, og så er det et problem. Ilanngutassiat uku kingulliit takusavut qulaarpaa qaqugu aallakaatinneqarnissaanut suliaapput. Naalagaaffimmi New Hampshiremi Amerikamiut præsidentimut qinersineq sioqqullugu partiit sassartitassaanni qinersinermi Demokraatiniit Bernie Sanders ajugaavoq. Thank you, New Hampshire. Republikanerini Donald Trump ajugaasoq. We are going to make America great again. Saamerliusoq Bernie Sanders qinersisut 60 procentiisa qinersimavaat, taamaalilluni Hillary Clinton ajugaaffigaa. Clintonimi 39 procentinit qinerneqarsimavoq. Together, we have sent the message that will echo from Wall Street to Washington, from Maine to California. Peqatigiilluta oqariartuuteqarpugut Wall Streetimit Washingtonimut, Mainemit Californiamut akisuasussamik. New Hampshiremi angusat ajugaasunut taakkununnga marluusunut qineqqusaarnermi ingerlariaqqinnissaannut aallarniutaalluartussaapput. Taamaattoq qinersinermut tamakkiisumut sulilu naammassinngitsumut sanilliutissagaanni qinersisartut tamaani amerlanngillat. We are going to do something so good and so fast and so strong, and the world is gonna respect us again. Believe me. Ima iluartuliortigissaagut, ima sukkatigisumik imatullu sakkortutigisumik nunarsuarmi ataqqisaaleqqissalluta. Upperisinga. Republikanerini Donald Trump qinersisut 37 procentii pissarsiarisimavai, unammillertiit qaninnerit 16 aamma 11 procentinnattut. Meeqqat inuusuttuaqqallu isumaginninnermi sullinneqarnerminni peqataatinneqarnerusalissapput. Tassa meeraq kommunimiit sullinneqarnermini meeqqanik illersuillutik ikiuisartussanik najortimik taguutilinnik ikiorneqartalissapput. Meeqqat inuusuttuaqqallu kommunimut attaveqarniarnerminni najortimiit aqagu ikiorneqartalernissaat pillugu massakkut ataatsimiittoqaleruttorpoq. Suleqaterpullu Dorthea Johansen toqqaannartumik ataatsimiittunut attavigaarput. Dorthea, massakkut ataatsimiit imaluunniit pineqartoruna pillugu kikkut ataatsimiittut? Ja, tassa maani meeqqat pisinnaatitaaffii sullissivimmi peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat meeqqanut sullissisut najortillu ataatsimiipput meeqqat qanoq sullissanerlugit eqqartorlugu. Maanilu nikorfaqatigaara meeqqat pisinnaatitaaffiinni sullissivimmi siunnersorti Naja Benjaminsen. Naja, najortip suna siunertaraa? Tassa najortip siunertarivaa meeqqap pisortanit naapitsinermini, inersimasumik tatigisaminik, tapersersorteqarluni oqariartuutiminik aamma pisariaqartitaminik angunneqarnissaa. Taamaalilluni aamma sullinneqarnermini peqataatinneqarluni qulakkeerneqarniassammat. Ja. Ingerlaqqippallaartigatta sooq najortik pisariaqavinnersoq tikinnginnerani ilanngutassiamik takusaqaqqassaagut. Meeqqat inuusuttuaqqallu kommunimi isumaginninnermi sullinneqarnerminni qanoq sullinneqarnerminnik malinnaatinneqalissapput. Meeqqanik illersuilluni ikiuisartoq najorti peqatigalugu. Najorti tassaavoq meeqqaninngaanniit saaffigineqarsinnaasoq. Taanna najortip isumagisassarivaa kommunimi saaffiginninnermi. Meeqqap oqariartuutaani meeraq ikiorlugu. Meeqqap oqariartuutaani angussoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu najortimiit illersorneqarnissaminnik pisariaqartitisut kisimik ikiorneqarnissaminnik periarfissaqarput. Det er et tilbud til de børn, som Meeqqanut kommunimi isumaginninnermi allanilluunniit oqartussani sullinneqartunut neqeroorutaavoq. Aamma soorunami meeqqat inuusuttuaqqallu kommunimi isumaginninnermi oqaloqateqarniartunut neqeroorutaavoq. Aamma misigisimagunik inersimasuniit tusaanaqaratik. At der er voksne, der tager dem alvorligt. Meeraq qanoq pineqarnissaanut aalajangiiniarnermi peqataatinneqarnera meeqqamut ajunngitsumik sunniuteqarnissaa siunertaavoq. Det betyder altså, at man får et bedre liv som anbragt. Tamanna meeqqanut inuusuttuaqqanullu pingaaruteqarpoq. Angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimagunik atuarfimmulluunniit allamut nuussimappat ajunngitsumik inuuneqalersinnaapput. Najorteqarnissamik neqeroorut Nuummi aallaqqaammut atuutissaaq. Nunatsinnilu tamani atuutilernissaa sulissutiginiarpaat. Jamen, det er vores ønske, at Kissaatigaarput nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu tamarmik najortimik ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsigunik periarfissaqarnissaat. Neriuutigisorujussuuarput taamaaliornermi meeqqanut inuusuttuaqqanullu pingaaruteqartorujussuuvoq inuunermi aalajangiinerit peqataaffigippatigit. Maannakkut nikorfaqatigaara najorti Ida Benjaminsen. Ida, illit najortitut meeraq qanoq ikiorsinnaaviuk? Meeraq ikiorsinnaavarput najortitut tusaaneqarnissaanut, tapersersorneqarnissaanut, aammalu takuneqarnissaanut, peqataatinneqarnissaanut suliami ingerlanneqarnerani. Qanoq ikiussaviuk soorlu, qanoq ilagalugu arlaatigulluunniit? Soorlu kommunimi naapitsissagunik angajoqqaallu, socialrådgiverimut sulisumik naapitsissagunik ilagisinnaavara meeqqap oqariartuutaanut angussinissaanut ikiorlugu. Taava imatut paasillugu, meeraq oqariartuutaa socialrådgiverimut tunniullugit paasitillugit. Ja, tassa soorlu meeqqap oqaatigerusutaa, meeqqap isumaa angunnissaanut tassunga ikiussavara, nammineq soorlu oqarsinnaanngikkunik uanga ikiussavara uanga oqaatigalugu. Taava Naja Benjaminsen uteriarutta. Sooruna nunatsinni taamatut meeqqat ikiorniarlugit najorteqartalernissaq pisariaqalersimasoq? Tassa nalunngilarput ila aamma ima kommunini sullissisut suliaqartorujorujussuupput, taamaalilluni meeqqat ilaatigut peqataatinneqanngitsoortaramik, taavalu meeqqat peqataatinneqarnermigut ila inuunermini arlaatigut aalajangiisoqassappat meeqqat peqataatinnerini, meeqqap qanoq iliortoqarnissaa paasitillugu, uani inuuneq qanoq sunniuteqassaaq taanna aalajangigaq. Taamaalilluni ila aamma meeqqat siunissaminik, soorlu alloriaqqinnissaminik aamma periarfissaat annerulertarput. Taava meeqqamut taanna qanoq sunniuteqassava? Tassa meeraq tusaaneqarluni misigisimassooq, ila massakkut takusarparput meeqqat tusaaneqaratik, paasitinneqaratik, nalusarpaat angerlarsimaffiup avataani inissinneqaraangamik ila nalusarpaat qanoq sivisutigisumik tassaniissuunga. Ila taanna najorteqarnermi ila meeqqap sullinneqarnerani ila taanna aamma kommunimi sullissisunut ila piumasaqaataasussaavoq, ila una eqqumaffigilaarsiuk aamma taanna aalajangigaq meeqqamik pingaaruteqarpoq meeqqamik paasillassallugu qanoq sivisutigisumik angerlarsimaffiup avataani inissinneqassanerluni. Najorti, illit najortitut sassarniarlutit suliniuteqalersimavutit. Sooruna illit najortinngorusuttutit? Tassa ininni ikiunissaat soqutigigakku. Aamma nuannarigakku. Taava meeraq illit najortitut suna naatsorsuutigisinnaava? Tusarneqarnissani, soqutigineqarnissani, ataqqineqarnissani. Ja. Taamaasilluta najorti suunersoq paasivarput, studiamut uterpugut. Qujanaq, maanngaanniillu qujanaq. Suleqatitsinnut Dorthea Johansenimut qujavugut, najorti pillugu Sisimiuni marlunngorpat paasisitsiniaasoqassaaq. Unnummut sammisagut assigiinngisitaartut neriuutigaarput pissarsiffigineqalaarsimassasut. Neriuutigisattalu ilaat aamma unaavoq silamut ilimasaarutip saqqummiunneqarnerani aamma paasitilluarumaartoqassasoq, taannalu Sara Jakobsen tassuugu saqqummiutissavaa. Uagut aamma aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.